En plezir pour prezant Nouvel Spor pour sa Lendi le 20 Fevriye. Bonswar e byenveni pour swiv. Kat lantrener foutbol in ganny sertifye konman lenstrikter foutbol kot Maison de Foot yer. Sa se lenstrikter FIFA ek CAF, Etyopyen Abraham Mebratu, ki ti kordin sa kour ki ti konmanse le 13 Fevriye e terminen yer avek prezantasyon sertifika partisipasyon. Vivian Bot, Ralph Jean-Louis ek Jim Louis i sa trwa lantrener Seselwa ki'n ganny sans pour swiv en kour lenstrikter ki ti fer semenn pase. En kour kot sa trwa lantrener in aprann bokou lo kote taktik ek dinamik. Annefe, nou'n aprann bokou, me selman sa ki pli enportan pour mwan se travay ek bann lezot coach. Akoz letan nou travay ek lezot coach, training i monte, zot nivo i monte, zot kapab donn pli bon training zot bann zwer. E sa i a benefisye national team players. Annan bokou keksoz ki mon'n aprann. Me problenm i pa vin nivo zenn i avanse, i nivo nou, nouvo coach, fodre nou ki avanse. Si nou, nou pa avanse, zenn pa pou kapab avanse. Letan nou antre coach, nou partaz sa knowledge ek kanmarad, nou tonm lo en fason ki avek sak kategori zenn, sak laz zenn, nivo zenn, i devret travay pour devlope. La zenn i pou kapab avanse. Si nou coach nou pa zwenn ansanm pour nou kapab deside ki fason nou pou ed bann zenn pour avanse, pour devlope sirtou, zenn pa pou avanse. Annefe, mon mazinen en semenn byen ranpli avek ledikasyon, imparting knowledge, mon krwar en kantite laprantisaz. So, de la, nou ekspekte ale al partaz sa avek nou bann fellow instructors, ensi ki bann coaches, esey fer foutbol Sesel monte. Pour nouvo sef egzekitif foutbol Sesel, Dennis Rose, i krwar ki en tel kour pou ed bokou lantrener Seselwa pour bouz devan, e si zot met sa ki zot in aprann an pratik, i pou ed Sesel ganny bann pli bon lekip a lavenir. Sa training la, i form parti stratezi ki Federasyon Foutbol i annan pour devlop foutbol a tou nivo. Foutbol, devlop zwer, zenn zwer, osi devlop lankadreman. Ou konnen parey in ganny dir, konmela foutbol i bokou sofistike, pa zis lo laplenn, me osi dan management foutbol. Savedir nou capacity building i lakle. Konmsi nou bezwen devlop kapasite, akoz si ou pa devlop kapasite, ou napa sa kapasite pour ou kapab devlop foutbol, pour devlop zwer. Alor sa i form parti. Sa lannen nou pou fer nou plizyer course. La nou'n fer sa enn kot nou pou ganny instructors, fodre nou instructors pour kapab rann bann course nivo pli ba. Savedir nou annan nou kat instructors la ki zot pou kapab prezan organiz course pour bann lezot coach. Prezan bann lezot coach, zot a kapab prezan devlop zot bann team avek bi finalman pour fer nivo foutbol monte an zeneral dan Sesel. Aprezan, sa trwa lantrener pe esper zot sertifika sorti kot CAF ki pou sertifye zot konman bann lenstrikter. Alor nou dir felisitasyon le kat lenstrikter. Lekip Pointe Larue Bazaar Brothers i konn son dezyenm viktwar dan National Champions League sa sezon. Zisteman Sanmdi, zot ti bat lekip Digwa La Passe 4 gol lo 1 dan zot senkyenm rankont. E sa in met Bazaar lo 7 pwen, vedir matematikman zwenn lakours pour tit lig parmi bann elit. Dan sa match, Bazaar Brothers ti byen konmanse apre selman 14 minit zwe, letan Colin Franco i santre, se Hubert Jean, ansyen atakan Victoria City ki ouver skor sa match, Bazaar Brothers i pran lavans 1 gol lo 0 kont La Passe. Apre sa, lekip Digwa an ver ti tonm pli deryer ler ki free kick Hassan Ali sorti lwen deryer, i tonm byen pour Jean Elson ki aranze pour Thierry Camille ki ti double skor pour Bazaar. La Passe ti rarman anmenn danze devan gol son adverser boner dan premye lanmwatye, me golkiper Ricky Pool ti bezwen sov free kick Don Fanchette. Anmezir ki sa match ti progrese, 3 minit pli tar, La Passe ti konmans rantre dan zwe, lo shot Rino, kiper Pool ti bloke, me Tafita ti dan pozisyon offside dan gran kler, alor son gol pa ti konte. Premye lanmwatye ti terminen avek Bazaar Brothers ki ti devan lo skor 2-0. Apre, dan dezyenm lanmwatye, free kick defanser Don Fanchette ti pas zis akote. Thierry Camille ki ti fer en bon match lo lezel, ti reste danzere pour Bazaar, letan i persiste dan 47yenm minit, zis 2 minit apre half time pour Jean Elson head en trwazyenm gol pour Bazaar. La skor ti'n ariv 3-0, me ti vitman vin 4-0, ler ki Don i perdi posesyon dan zonn defansiv, Hubert Jean i alert Francourt ki santre pour Jean Elson volley son dezyenm gol personnel dan sa match pour garanti son lekip Pointe Larue son dezyenm viktwar dan Champions League sa sezon. Apre, lo en gran boul sorti dan defans, Baza ti pre pour fer skor vin 5-0, malerezman Elson i vwar son lob pas akote. Me La Passe ti ganny en gol konsolasyon dan 73yenm minit zwe, letan ki Lucas Alisop ti zwe boul avek lanmen dan kare, referee Norris Arissol ti donn en penalti sa lekip an ver e Don Fanchette ti redwir skor 1 lo 4. La Passe ti kontinyen pouse pour ganny ankor en dezyenm gol, isi lo pas Malgas Tafita, Brandon Fanchette ti dan bon pozisyon me pa ti kapab bat golkipa Ricky Pool. Repons Baza Brothers ti vin ler ki Jean Elson i sanz kote, Hassan Ali vwar son shot ganny arete avek en bon parad golkipa Yen Akon. Apre, kipa Pool ti bezwen met en parad pour retir free kick Don Fanchette. Sa ti dezyenm viktwar pour Baza Brothers avek sa skor 4-1 kont La Passe. E zisteman apre sa viktwar, Stéphane Labrosse, zwer Baza Brothers, ti dir ki ti tre enportan pour son lekip ganny en rezilta pozitif, sirtou ki zot ti'n mont Praslin pour zwe sa match e byensir pour sa rezilta met zot parmi bann lezot favori dan lakours pour tit lig sa sezon. Swivan sa viktwar, Pointe Larue Baza Brothers in mont senkyenm lo klasman Champions League lo 7 pwen devan La Passe ki lo menm kantite pwen e ki'n desann sizyenm, e osi menm kantite pwen avek Saint Michel ki devan zot dan katriyenm pozisyon apre zwe senk match. Se lekip Praslinois Côte d'Or ki antet klasman Champions League avek 9 pwen devan Foresters ek Saint Louis ki annan sakenn 8 pwen e zot dezyenm ek trwazyenm respektivman. Demen i annan en match uityenm final Lakoup Federasyon kot 11 kont 11 i konsernen. Se LMS United ki pou an aksyon kont Real Maldives. Sa match pou zwe lo Stad Linite e i ekspekte konmanse 6 er diswar. Apre, dan disab, zot pe fer sir zot konplet tou bann match premye round avan ki dezyenm round i demare. La i annan match ant klib Stormy Taka ek Sorry ki'n ganny reprogranmen pour demen 5 er edmi. Byensir, venue i Beach Soccer Arena. Dan bisiklet, Ahmad Arissol i venker premye lakours ki'n ofisyelman demar sezon pour bann siklis ki'n organize par L'Union Cycliste des Seychelles, ki konmela i responsab Bisiklet Sesel. Sa ti en lakours circuit race, 65 kilomet, ki ti konmans Petit Paris Sanmdi pase. E okour sa premye konpetisyon, se lekip Vélo Club de l'Ouest ki ti meyer. An tou, kat diferan klib ti'n desann pour demar sezon: Option Max, North Coast Riders, One Shot Pen Cycling Club e Vélo Club de l'Ouest. En total 20 siklis ti prezan pour bataye. Lakours ti demar Petit Paris kot zot ti bezwen mont par Cascade e desann lo highway pour remont ankor Petit Paris. An tou, zot ti pe fer nef fwa sa letour ki ti kouver en distans 65 kilomet. Avek en letan vreman soleye, bann siklis ti pe fer fas avek en tanperatir tre o ki pa ti pe rann zot lavi fasil. Ti evidan, bann ki ti eksperyanse ti'n fini esap larestan e ouver en lekar ki ti dan zot lavantaz. Pour sa lakours, Ahmad Arissol i termin dan premye pozisyon avek en letan 1 erdtan 40 minit 9 segonn. Sa ti 2 minit 36 segonn pli vit ki son konpatriyot Stephen Bell, ki li ti pas laliny finisyon dezyenm. Annefe, letan Bell, 1 erdtan 42 minit 45 segonn, ti parey avek pour Mario Ernesta, ki li ti fini dan trwazyenm pozisyon. Lobzektif li menm li, parey tou lannen ki mon'n la, aim pour nou sorti premye. Pa mwan endividyelman, lekip, at least fodre Velo Klib i annan en kourer lo podyonm premye. Premye lakours fodre lekip tou, an zeneral, yeah. Mon kontan konmsi, laverite, mon kontan, yeah. Akoz konmsi dan mon lespri, an zeneral nou tou, antre nou, nou team, nou tou, even a bann youth konmsi, a bann manrmay, nou pe met moral ansanm konmsi pour fini dan premye 10 konmsi. Premye 10, premye senk konmsi mon kapab dir. Wi. Parkour li menm ti en pe tough, soley ti for. Apre mon'n al dernyen lesa avek kat kourer Velo Klib, selman mon'n sey lager devan menm. Selman sezon osi fek konmanse osi. Nou ankor en ta pou ale. Training ek mon lekip, nou osi nou en nouvo lekip fek ouver. Nou remersye bann sponsor ki pe ed nou, en lekip nouvo. Next time, nou a fer pli byen nou lekip. Alafen sa premye konpetisyon pour demar sezon bisiklet, meyer lekip ti Velo Klib de L'Ouest avek en total 5 erdtan, 5 minit 52 segonn. E dezyenm ti North Coast Riders ki ti 7 minit 51 segonn an mwens. E zisteman, L'Union Cycliste de Seychelles in dir ki zot pe target organiz plis ki sa 10 lakours ki zot ti organize an 2022, e osi zot pou met lanfaz lo preparasyon Zwe de Zil. Parey lannen pase, nou pa'n tro ganny sa kantite dimoun ki nou ti pe ekspekte. Selman pour nou, nou pozitiv akoz nou, this is the aim is to look forward. Mon ekspekte ganny apepre 25, 30 siklis koumsa, selman pour mwan, i bon li, akoz last year we start with 15. That mean we are growing. Nou pe bouze, nou pe bouze, nou pe go, agrandi. Mon ti a kontan remersi NSC, Michel Sendo avek Dominique Pillay pour son sipor throughout the opening until now, until today. Nou grateful avek. Parey sa lannen, lobzektif li menm se target bann sponsor pour nou organiz nou bann race lokal. Apre osi, aim pozitif pour nou al fer bon rezilta dan Zwe de Zil. Apre, kontinyen pouse pour nou lev sa nivo sport Sesel. Ede kot dan nivo sosyal, anmenn bann zenn, tir zot en pe dan lenfliyans, anmenn zot dan sport. Ebyen vwala, sa ti nou dernyen size pour ozordi. Mersi pour swiv. Gard randevou demen.